siellä mulla se... En mä. Kas sä tiedät, kes on maailman kõige suurem imetaja? Meil oli koolis täna viktoriin ja ma teadsin kõiki vastuseid. No näed, kui tore. Ootan, kui see vesi natuke on ära voolanud, et siin on vaal. Juurtel aru saada, et võt, alla poole on vaja sirutada end. Ja teine asi on see, et ma panen selle tomati niimoodi... Maailmas silma paista ka millegi muu kui murede ja jamadega. Ilmselt ei ole ühtegi teist nii laia ulatuslikku rahvusvahelist Eestiga seotud positiivset kampaaniat kui maailmakoristus... Ma leidsin veel küsimusi. Näiteks, kas te teate, mis on? Uus rohi norskamise vastu. Loe seda. Mis rohi? Oota, ma loen. Enda silmaga, millise kuju võttis eestlaste algatatud kampaania mõnedes väga kaugetes paikades. Tere õhtust, Aktuaalne kaamera kolmapäeva 6. mail. Ma ei saa sellest matemaatikast midagi aru. Mul oleks abi vaja. Hiljem. Praegu on AK. Nüüd tuleb rõõmustada, et vähemalt praegu see otsus sündis, et seda reformi kava hakatakse korrigeerima. Lugupeetud vaatajad, minu nimi on Rasmus ja minule väga meeldiks, kui minu ema ja isa mind kuulaksid. Palun kirjutage ja joonistage mulle, mida teha, et minu emal ja isal oleks minu jaoks rohkem aega. Ja nüüd reklaamipaus. Anna andeks, et me ei kuulanud sind. Me oleme nüüd sinu jaoks olemas. Sul oli vist matemaatikas abitarvis. No tule siia. Mis lehekülg see on? 47. 47 ja mis üles on? 4.